যত যদি কালবাসাকে Sugiye jara sopai ka lai thang man mutu khai ke khak sasana tamo tong ko obon no se chong sidi thinang no anchuk lai ya presidi sugiye jara sopai ka lai thang man mutu khai ke khak sasana tamo tong ko obon no se chong sidi thinang no anchuk lai ya presidi Tinang no anchuk lai ya presidi Tinang no anchuk lai ya presidi like to muni bazaro thanga pai ma pini yaro ska dai ba se yang bai kotor sau angle wanaka wan sobin nai ma khabai kaham hamia salayun bun borok pini pai jing joma pai yang kirika tong kiang apuru mang syari no kamu ini kongno sasali yang laibo ang se moha ing ka tipramani busaro wan sobin nai dinoro kabu bose khasi ohani ma komor nai ka Sugiye jara sopai ka lai thang man mutu khai ke khak sasanai amu tong ko obon no se chong sidi tinang no anchuk lai ya presidi Sugiye jara sopai ka lai thang man mutu khai ke khak sasanai amu tong ko obon no se chong sidi tinang no anchuk lai ya presidi tinang no anchuk lai ya presidi tinang no anchuk lai ya presidi Tama Kwrwi Dopha engineer Dopha Dopha tebo tongo neta kotor kotor Tama Kwrwi Dopha engineer Dopha Dopha tebo tongo neta kotor kotor Kupuruti shishanai kupuruti bisanai Wini yagno romya mane sak san busanai Naidi mokol fiyogoy bukadai huwanchogoy Jora sopai kachili yagbai namlaini Baksa borok kunusi ya pera pata bokaya Mohai borok rono kabai sana mucu goki Nini bini yani tui matanchani shani tui Salcha mati botong ke ani ba bohok pucatui samang jesa pano tangdi Dopha no mutu narati Dopha Nwngbo Kwrwi Hinkhe Nwngbo Kuthui wanchok di yeah Dopha Nwngbo Kwrwi Hinkhe Nwngbo Kuthui wanchok di Dopha Nwngbo Kwrwi Hinkhe Nwngbo Kuthui wanchok di yeah Dopha Nwngbo Kwrwi Hinkhe Nwngbo Kuthui wanchok di Sugiye jara sopai ka lai thang man mutu khai ke khak sasana tamo tong ko omon no se chong sidi tinang no anchuk lai ya presidi Sugiye jara sopai ka lai thang man mutu khai ke khak sasana tamo tong ko omon no se chong sidi tinang no anchuk lai ya presidi tinang no anchuk lai ya presidi tinang no anchuk lai ya presidi tinang no anchuk lai Khazani ti protestet chini ta kukshon te bukukshon among ka chini birmani kukhama normal jata khabai sarane muchuk mani ang among bukhane express play normal sawai khana rekha yo Lekchu muni bazaro thangna pai ma bini yaro riska dai barsi yang bai kotor sau angle wanaka wan sobin nai ma khabai kaham hamya salayu kubun borok bini paicing joma pai yang kirika tong chiang apuru imang syari no kamu bini kongno sasali yang laibo angse moha ing katipramani busaro wan sobin nai dinoro kabu bose khasiya ke ohani ma komor naika yo